Ke kulonyaka ka-2026 i-Kaizer Chiefs selineqembu ke labesifazane okusho khona ukuthi ke amakhosi ke azoba ke nomsebenzi omningi ngoba sekumele ukuthi ke babheke ke iqembu ke leli ke labesilisa baphinde ke futhi ke babheke ke nakwiqembu ke leli ke labesifazane. Singakusho ke namhlanje ukuthi iqembu ke le-Kaizer Chiefs ke selithole ke lona ke ozoba ke isekela ke lomqeqeshi we-Kaizer Chiefs ladies. Yena ke uCameron Cox uyena ke sakazoba ke i-assistant coach kulona ke iqembu ke leli ke le-Kaizer Chiefs ke elabesifazane njengoba ke selidlala kuyona ke imidlalo ke lena ke ye-Gauteng Sasol League. Kanti ke uCameron Cox ke unomlando ke omningi ebholeni ke lalana ke eNingizimu Afrika njengoba ke unazo ke ifundo zokuba ke i-goalkeeper coach ke kuyona ke ibhola ke leli ke labesifazane. Kanti ke wasenzela ke igama ke nalapha ke kuyibanyana banyana ngonyaka ke ka-2023 lapho ke iqembu ke lesizwe ke laseNingizimu Afrika labesifazane ke ibanyana banyana yaphelela ke kuma last 16 ke kwi-FIFA Women's World Cup ke ngonyaka ke ka-2023. Kanti ke wayekhona ke futhi ke nakwiqembu ke lango-2019 ngesikhathi ke bawina ke i-COSAFA Cup ngo-2019 ke nango-2020. Kanti ke mangibheke ke ngokweziqu ke zakhe une-CAF ne-FIFA goalkeeping instructor ayithole ke kwi-CAF aphinde ke futhi ke abe ne-CAF license kanye ke ne-SAFA Pro license. Izona ke iziqu ke lezi ke anazo yena ke uCameron Cox njengoba ke njengamanje ke sekajoyine ke iqembu ke le-Kaizer Chiefs lapho ke azoba khona ke i-assistant coach kuyona ke i-Kaizer Chiefs ladies. Esithemba ukuthi ke nayo ke izozama ukuthi ke nabo ke bazakhele ke igama bakwazi ukuthi ke njengoba ke badlalele ke iqembu elikhulu ke eNingizimu Afrika iqembu ke le-Kaizer Chiefs nabo bazokwazi ukuthi ke emidlalweni ke eminingi abazoyidlala bayiphumelele ukuze bakwazi ukuthi ke bathathe ke istandard se-Kaizer Chiefs ke basiphakamise ke basise phezulu. Sibonile ke nasemidlalweni wabo le woqala nje mabaqala nje badlala laphana ke eTsakane Stadium even though ke bahlulwa ke iMamelodi Sundowns ngo-2-0 kodwa ke kwabonisa nje ukuthi ke eNingizimu Afrika makuba khona ke iqembu ke le-Kaizer Chiefs ke kuba khona ke okuningi okuye kushintshe ke ne-interest iba khona mangabe ke khona ke iqembu ke elifana nje nge-Kaizer Chiefs njengoba wabona ke nawe ngesikhathi ke bedlala ke neMamelodi Sundowns ukuthi inkundla iyashintsha abantu abaningi beza bazosupporta ke ibhola labo ke abesifazane okudingakala kakhulu ukuthi ke esikhatini esiningi ke ibhola ke lelabesifazane nalo ke lithola isupport ngoba ke nalo ke kuyibhola ke lethu ke laseNingizimu Afrika ukuze ke ngalunye usuku sibona ke neqembu ke lethu ke lebanyana banyana nalo ke seliphumelelayo liphumelele likwazi ukuthi ke nalo liqhubekele phambili sibone ke nokuningi mhlambe ke kuzoshintsha kulona ke ibhola ke leli ke labesifazane.